maˇ dawˇ ha leh g'a veuꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ nyi ma dawˇ ha leh g'a veuꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpfuhˇ taˍ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, na sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ daꞈ lawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ, na sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ lawˬ kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, neˇ haiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh hawˉ nawˬ bon lawˬ ve k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, na sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ lawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ, na sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ lawˬ kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le. Chaw yaˇ nyi ma htaꞈ ha lehˬ laˇ piˇ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, na sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ lawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ, na sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ lawˬ kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ nyi le hpfuhˇ yuˬ taˍ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ sha leh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ, to kuiˬ yiˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ laˬ taˉ ve hk'a shuˍ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw teˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve oˉ k'oˍ g'a pui ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve, chi ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh Liꞈ hpu henˇ la chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇ pawꞈ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ awˬ pon dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ chi teˇ nyi chi hk'awꞈ htaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui hoˉ taˇ lo bon tcuhˉ puiˍ te leh shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te laˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo, ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui aꞈ poˍ shaˍ lonˉ ca leh lawˬ-a ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ pawꞈ nehˬ awˬ nyi tehꞈ te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'e le teˇ hk'awꞈ le le bon lawˬ piˇ ve leh hpu tanˇ shaw piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui bon kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw nehˬ suhˉ venˇ hiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ pawꞈ shaˍ shaˍ naꞈ nehˬ teˇ maˬ chi awˬ kaˍ awˬ nu a maˇ shuˍ leh peun daꞈ ve, awˬ lawn k'o, aˉ vaˬ vaˇ pa mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ-a ve pa taw, yawˇ hui ve awˬ liˇ hawˉ lo chehˇ-a leh, hpu tanˇ shaw leh cawˬ paˉ awˬ keu ve awˬ maˇ hpehꞈ. Cawˬ paˉ awˬ shaw leh nuˇ piˇ ve awˬ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e ve pa taw leh, cawˬ paˉ awˬ hpu tanˇ shaw leh nuˇ bon tcuhˉ peuˬ ve kanˉ g'a ga piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ hpu tanˇ lonˉ k'oˆ ve g'a taˆ ve g'a pfuhˇ-a ve yoˬ le. Hpu tanˇ lonˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ ve ha pa hpfuhˇ awˬ pon, teˇ nehˬ le le awˬ vuiˬ g'a yuˬ pfuhˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ pawꞈ nehˬ kaꞈ loꞈ-e taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve chaw nuˇ kaˬ lo sho-e leh chaw k'awꞈ k'awꞈ keu k'o, yawˇ hui awˬ pon yawˇ hui awˬ liˇ k'awꞈ yaꞈ-e ve pa taw, oˇ ve htaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e shaw hpoˆ-a ve chi htaꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ vaꞈ shaˍ chu yuˬ leh vaꞈ shaˍ chu hu ve hk'e yoˬ naˉ neˬ le, chaw taˆ ve htaꞈ yuˬ leh chaw k'awꞈ keu leh nuˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw mvuhˇ pawꞈ shaˍ shaˍ naꞈ nehˬ awˬ pon puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a ga tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui a suhˉ shiˉ shiˍ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ, liꞈ hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Sunday school henˇ ve awˬ tanˇ ngaˇ tanˇ pehˍ leh henˇ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, cawˇ yehˬ kaꞈ hoˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, liꞈ na leh yawˇ hui laꞈ shawˍ piˇ ve pawehˇ te tuˬ yoˬ. Sunday school hoˆ pawehˇ k'oˆ loˬ naˉ, awˬ tanˇ pehˍ leh maˇ henˇ k'oˆ kaꞈ teˇ shiˉ le le k'awꞈ caˉ leh henˇ awˬ henˇ k'ai tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le awˬ tanˇ pehˍ leh henˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ uiˍ ve i ve pehˍ henˇ kaꞈ liꞈ na ve maˇ te mvuhˇ goˇ yaˇ chi awˬ le. Sunday school awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yehˬ hoˆ ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yehˬ hoˆ a laˇ k'o ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo laˬ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, maˇ g'a loꞈ e-oˬ ve pa taw yawˇ hui cuˇ yehˬ maˇ hpehˇ sheˍ htaˇ Sunday school hoˆ pawehˇ laꞈ shawˍ piˇ pawehˇ te piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ peuˬ a k'o, ngaˬ hui hkaˉ ma lo gu taˍ ve caˇ ve dawˬ ve hkawnˍ shehˆ caˇ ve htaꞈ te haˉ k'o teˇ pawˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la leh Sunday school laꞈ shawˍ piˇ ve hoˆ pawehˇ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Kanˉ kiˍ jaˇ monˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te henˇ leh hk'aˬ hk'e te taˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi leh k'awꞈ henˇ yuˬ sheˍ. Kanˉ awˬ lawn cawˬ leh k'ai kiˍ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh le te maˇ g'a le k'o k'o, Sunday school hoˆ pawehˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui shiˉ loꞈ shehˆ loꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shiˉ loꞈ shehˆ loꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui dawˬ na g'aˆ ve yehˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ loꞈ shehˆ loꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ bon lonˉ k'awꞈ peuˬ ve htaꞈ teˇ geh taˍ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ABC teh taˍ ve mawˇ htoꞈ leh k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ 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 teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ htaˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ cawˬ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ hkuiˉ teˇ yanˇ g'a chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a te ve G'uiˬsha ve bon yoˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ teˇ hpaˍ baˬ taˍ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ loˬ. Yawˇ ve hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ cuˇ k'o, g'a iˉ kuiˬ lo g'a uiˍ yaw, G'uiˬsha bon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ. Teˇ nyi le G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te, nyi ma cawˬ la cawˬ la yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw leh, g'a chehˇ hpaˇ hpehꞈ yoˬ. A g'awˇ jaˇ shu hk'e maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ htawˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a te ve G'uiˬsha ve bon yoˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ teˇ hpaˍ baˬ taˍ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ loˬ. Yawˇ hui ve awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ piˇ, awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ piˇ, nawˬ ve hk'a peu-eˬ htaˇ g'a piˇ, G'uiˬsha awˬ bon htaˇ cuˇ k'o, g'a iˉ kuiˬ lo g'a uiˍ yoˬ. G'uiˬsha awˬ g'aˇ hui bon lawˬ chehˇ. Teˇ nyi le nyi, teˇ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te, nyi ma cawˬ la yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, g'a chehˇ hpaˇ hpehꞈ yoˬ. Tuꞈ hk'aˇ jaˇ nyi ma yuˬ jaˇ dawˇ teuˇ jaˇ ve htawˇ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a te ve G'uiˬsha ve bon yoˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ teˇ hpaˍ baˬ taˍ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ loˬ. Yawˇ hui ve awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ piˇ, awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ piˇ, nawˬ ve hk'a peu-eˬ htaˇ g'a piˇ, G'uiˬsha awˬ bon htaˇ cuˇ k'o, g'a iˉ kuiˬ lo g'a uiˍ yoˬ. G'uiˬsha bon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ. Teˇ nyi le G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te, nyi ma cawˬ la yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, g'a chehˇ hpaˇ hpehꞈ yoˬ. Ngaˬ gaˬ la taˍ ve chaw mawˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw ngaw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 422, naˍ baꞈ 422, awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 12 ka naˉ 1 te leh 2, 9 te leh 17, 21 cawˬ ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 422, awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ-oꞈ. Hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. ngaˬ hui teˇ hkui taˇ tuˬ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shaw leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ ma nuˉ laˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 6, kaˉ naˆ ehˉ 21. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ tehꞈ hk'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma luˬ leh pehˬ bawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ hpu yuˬ taˍ. Yawˇ awˬ meh htaꞈ nawˬ hpu taˍ k'o, nawˬ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha tuˬ yoˬ. Yawˇ awˬ meh a tuˬ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve, meh k'ai ve, yawˇ awˬ meh kanˇ paˆ cawˬ, neˇ haiˬ kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh chi daꞈ jaˇ, dawˇ haˍ htaꞈ ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ ve, neˇ haiˬ piˇ ve g'a hpu teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw bon lawˬ sheˍ. Yawˇ awˬ meh a tuˬ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve, meh k'ai ve, yawˇ awˬ meh kanˇ paˆ cawˬ, neˇ haiˬ kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, mvuhˇ naw hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ awˬ meh a tuˬ cawˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve, meh k'ai ve, yawˇ awˬ meh kanˇ paˆ cawˬ, neˇ haiˬ kanˇ paˆ htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ chi aꞈ piˇ-a veuˬ. Bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui yehˬ k'a a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ ve loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ cuˇ leh maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ k'a hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a chehˇ ve, taˇ g'a luˬ g'a chehˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ hpehꞈ le hk'e le hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ biˇ lawꞈ biˇ sheˆ jaˇ. Ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon jiˆ gaˬ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon dawˇ cheˆ laˇ leh, yuˬ veu laˇ leh tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ a k'a nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ, hawˉ hk'aw moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon shaw hpoˆ taˍ ve taˇ tuˬ leh, ngaˬ hui meuˇ pawˆ nehˬ kanˉ awˬ pon shaw hpoˆ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ taˇ tuˬ geh teˇ geh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7, kaˇ naˉ ehˉ 21. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 7, kaˇ naˉ ehˉ 21. Awˬ lawn lonˉ nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui g'aˇ uiˍ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ awˬ pon nyi ma sha tiꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ shaˉ paˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ lehˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ pawˍ gaˇ maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te g'a k'ai tuˬ awˬ pon maˇ shiˍ g'a-o lawꞈ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo teˇ geh chehˇ lehˬ awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, 2025 hk'awꞈ February ha pa yaꞈ nyi shehˆ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ chi hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ lawꞈ chehˇ ve, bon uiˍ jaˇ, bon chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ ha, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, a shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ a loˍ htaꞈ maˇ te biˇ taˉ ve, nawˬ a loˍ htaꞈ maˇ hawˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ yaꞈ, g'a yaw yaꞈ, g'a te yaꞈ, g'a nyi yaꞈ, g'a dawˇ yaꞈ, g'a k'ai yaꞈ taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve nawˬ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ na hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui nyi ma gu laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw laˇ leh, nyi ma lehˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tuˬ keu leh, na yuˬ haꞈ yuˬ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, g'aw teh taˍ ve bon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ awˬ naw hpaˇ la ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh kanˉ g'a te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˆ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ laˬ ve 2024, 2025 liꞈ henˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Shi nyi mvuhˇ shawˉ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ la ve, ponˬ laˬ ve June ha pa teˇ leh yaꞈ nyi February ha pa 31 hk'a tiꞈ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ hk'awꞈ uˉ ma hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, maˇ jaw maˇ ve k'ai maˇ bawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ 320 g'aˇ hpaˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la tuˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve ceuˬ jaˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'a henˇ g'a jawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le, hk'a biˇ hk'a lawꞈ ehˍ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ k'o sheˉ htawˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ hui geh lo teˇ geh chehˇ piˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te htawˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ceˇ caˬ ve mvuhˬ coˬ henˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e yaˇ nehˬ tanˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, uiˍ la daꞈ la piˇ, shiˍ la puiˉ la piˇ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve awˬ bon a ceh tiˉ g'a yeˬ laˬ chehˇ hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ huˉ yeˬ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chehˇ sha chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ awˬ bon g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'e le g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tiˉ voꞈ le le ve yehˬ k'a tanˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ daꞈ ve hpawˇ lo maˇ chehˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ biˬ tuˬ lawˇ tuˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a g'a taˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˍ piˇ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ g'a tuˬ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma nyiˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo, yaꞈ nyi biˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ hk'a daꞈ kaꞈ cawˬ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yehˬ k'a daꞈ la tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh yawˇ kanˉ te leh g'a ga piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi ca kuiˬ, kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ leh maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ, maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh maˇ na yuˬ ve yaˇ nehˬ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ peuˬ ve law. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ tehˬ awˬ na ve yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ htawˇ, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ lo maˇ mawˬ. Yaˇ nehˬ co caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a gaˬ la sheˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ k'aꞈ lo chehˇ taˍ leh naˍ, hk'aˬ k'aꞈ lo aˬ htoꞈ ma te chehˇ leh naˍ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw leh awˬ hk'e dawˇ nyi chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chi leh htaw laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ tcuhˉ teˇ jaw awˬ hk'aw lo bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ hk'a sha sha vuiˬ g'a chehˇ-oˬ ve law. Chi pa taw leh liꞈ hiˆ yaˇ teˇ hpaˍ taˍ leh kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ hk'a gaˬ hk'a sha sha vuiˬ g'a ve bvuhˆ viˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'a te leuˬ tuˬ, yawˇ ve co ha teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yawˇ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, awˬ pa awˬ e g'aˇ va g'aˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ le le kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ ve sha ve g'a hpuˇ htawˇ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 22 yaꞈ te leh 26 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve March ha pa te leh 12 tanˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu faˍ chehˇ peuˬ. Henˇ taˇ jawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ g'aw tawˇ chehˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve co caˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ, g'a ga laˇ, g'a ga co caˇ laˇ, g'a ga g'aw tawˇ laˇ leh, dawˇ maˇ pawˍ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpiˇ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve February ha pa te leh mvuhˇ goˇ teˇ yanˇ ve g'a ti tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, a shu yawˇ taw yawˇ a shu yawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh hk'a dehꞈ gu taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ bon kanˉ te leh hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ, yehˬ k'a kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yehˬ k'a ve kanˉ awˬ lawn te hk'a dehꞈ te k'ai g'a tuˬ, ca caˇ g'a dawˬ leh hpu shi ca paˍ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ pawˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ chehˇ ve htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ awˬ bon naˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai leh loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ la laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui ce tuˬ nehˬ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve Liꞈ hpu hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon lawˬ ve yaˇ miˇ bon awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˇ awˬ yanˇ htaˇ, coˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ kuiˬ lo g'a ga sheh k'ai laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nyi leh henˇ yuˬ g'a tuˬ, kaˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ g'a tuˬ, yaꞈ nyi jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la shiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maw maw liꞈ na pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naˍ piˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ k'o hk'e awˬ yanˇ teˇ hkoˇ teˇ hkoˇ te leh siˍ miˇ program g'a henˇ chi la taˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ liꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve pa taw dawˇ maˇ pawˍ ve, hk'a biˇ biˇ maˇ na g'a ve k'awꞈ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ hui geh lo chehˇ piˇ leh, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, awˬ hk'aˇ gu laˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi ma hpfuhˇ chaweh taˍ leh bon ve cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ k'ai jawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, chi hk'awꞈ hpawˇ g'a k'awꞈ yaꞈ e tuˬ ve gu henˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ hk'awꞈ a te leh g'a henˇ chehˇ ve hkawꞈ chi g'aˇ hpaˆ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon chiˇ mvuh tuˬ ve leh, ha k'aˉ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te shehˍ ma saˍ laꞈ ma Ziˇhpawˇraˆ awˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, MIT lo MTh teˇ htaiˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a henˇ taˍ peuˬ. Saˍ danˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te kuiˬ te cawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ te piˇ taˍ peuˬ. Shawˉ pawˍ k'o G'uiˬsha-oˬ, yawˇ oral test g'a k'awꞈ hpeꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ suhˍ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a hpeꞈ tuˬ ve Zoom htaꞈ te leh g'a hpeꞈ tuˬ ve htaꞈ taˍ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ piˇ ve pa taw, na laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na cehˬ na pawˍ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ ve meuˇ g'uiˬ ha tehˬ yawˇ dawˇ nyi taˍ ve awˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ leh, liꞈ te taˍ peuˬ ve geh teˇ geh g'a k'awꞈ hpeꞈ tuˬ ve oral test kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'a hpeꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, saˍ laꞈ ma geh teˇ geh maˇ k'oˆ, g'a na laˇ tuˬ ve supervisor awˬ hk'oˆ htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ naˍ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Uˇ Yawˇhanˬ leh saˍ laꞈ ma Muˇ Raˍ leh ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ Iˉsaˍreˍlaˆ shawˉ pawˍ k'o, a shaꞈ 12 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaˇ paˍ hpu deuˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, paw la ve teˇ nyi aꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ uiˍ keunˍ uiˍ cawˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ uiˍ daꞈ la ve, shiˍ la puiˉ la chehˇ ve geh teˇ geh laˬ tuˬ ve grade 5 g'a k'awꞈ hpeꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ a ve yoˬ. Maˍ shaˍ leh na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ cheuˬ ve hpaiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha htawˇ yaˇ paˍ hpu deuˇ geh Iˉsaˍreˍlaˆ geh teˇ geh chehˇ leh, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ-oˆ. Bon nyi pon haˉ awˬ pon ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve 13 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi haˉ hk'a tiꞈ G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh uˉ hpeuꞈ haꞈ shaˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh bon naꞈ piˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Uˇ hpu saw leh dawˬ mvuh saˉ venˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ uiˍ neˬ saˉ uˇ caˬ g'uiˇ ba ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi k'awˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. K'awˇ hk'awꞈ biˇ la ve awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha ve bon aꞈ ceh tiˉ yoˬ. Yawˇ henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ, cuˇ yehˬ lo henˇ ve, cuˬ shiˍ henˇ ve, kaˇ laˇ hpu liꞈ henˇ ve, henˇ ve jawˬ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ awˬ pa e g'a shiˍ k'oˍ piˇ ve g'a ga piˇ ve htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi k'awˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yawˇ piˇ liꞈ tehˇ liꞈ te leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ caˬ g'uiˇ ba neˬ saˉ uˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ piˇ leh, chi hk'awꞈ grade 3 g'a k'awꞈ hpeꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ. 10 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a gaˬ, yaˇ paˍ neˬ saˉ uˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ law awˬ lawn aꞈ te leh, loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ maˇ hteꞈ tawˆ g'a htawˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ laˇ leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh na laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi chiˇ mvuh chiˇ aꞈ k'ai taˍ ve, hkawˉ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ biˇ lawꞈ htawˇ, biˇ lawꞈ ve G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ caˇ leh awˬ bon htaiˍ laˇ lawˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ yuˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw mawˬ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ hk'a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 204, 204. Ca mawˬ peuˬ k'o, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh to k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi k'ai chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ daꞈ laˇ kehˉ laˇ piˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ awˬ liˇ chaˇ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ g'a hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ gaˬ cawˬ, hkui gaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ yawˬ peuˬ ve nuˇ k'ai kuiˬ lo, ngaˬ maˇ k'ai taˍ, maˇ chehˇ te yoˬ. Hk'aw chehˇ gaˬ htawˇ, daꞈ kuiˬ hk'aw piˇ ngaˬ chehˇ gaˬ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ liˇ chaˇ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ g'a hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ gaˬ cawˬ, hkui gaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ k'ai-oˬ. Mvuhˇ ve teˇ kaꞈ, yawˇ awˬ meh maˬ tuˬ taˇ k'ai gaˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ngaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, shehˍ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ tcuh taˍ. Miˬguiˬ awˬ liˇ chaˇ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ g'a hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ gaˬ cawˬ, hkui gaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo, ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw leh, without hpehꞈ ve yoˬ le, without, maˇ cawˬ-a ve, maˇ cawˬ-a ve awˬ lawn ngaˬ hui geh ca cawˬ naˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ. Without k'oˆ ve chaw illegal hpehꞈ ve le, တရားမဝင်, awˬ liˇ uˉ peꞈ teˍ maˇ cawˬ cawehˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, awˬ liˇ uˉ peꞈ teˍ aꞈ hehꞈ hkehˉ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, yeˇ hkui ngaˬ hui vuiˬ ciˇ chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ license maˇ cawˬ, awˬ hkawnˍ maˇ keu, kaˇ nyaˇ naˇ awˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ hpaˆ hk'e htaˇ k'o, a shu kaꞈ kawˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ na mvuhˇ miˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ la tuˬ ve aꞈ kawˆ ve, awˬ lawn k'o maˇ cawˬ, without hpehꞈ ve maˇ cawˬ, naˍ baꞈ maˇ cawˬ, awˬ hkawnˍ maˇ keu-a, hk'e kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ-a ve k'o, mawˬ tawˍ kaˇ, mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi awˬ တရားမဝင် yehˇ chehˇ ve, ciˇ chehˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ chehˇ ve, chi ve chi ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ liˇ uˉ peꞈ teˍ aꞈ maˇ hawˍ k'o, တရားမဝင် nawˬ a loˆ, meuˉ hpehꞈ ve le, hpehꞈ hpehꞈ ve, suhˉ taˆ hpehꞈ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ ngaˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh without hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui shaiˍ hpaw a ve, siˍ peˍ awˬ laꞈ maꞈ maˇ ca te a k'o, chi kaꞈ without yoˬ. Ngaˬ hui mawˇ hawˉ a ve siˍ peˍ awˬ a hkaw aˬ maˇ lawˬ a k'o without hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve teˇ nyi le le ngaˬ hui without k'oˆ ve maˇ cawˬ a ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ maˇ cawˬ ve ceuˬ chi hk'a biˇ cawˬ law. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ a ve, maˇ poˍ teˍ maˇ cawˬ. Chi kaꞈ without yoˬ. Maˇ poˍ teˍ maˇ cawˬ a k'o maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ tehꞈ shu maˇ shawˍ le, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ, ngaˬ hui ve awˬ meh maˇ paˆ awˬ, awˬ meh maˇ cawˬ a ve k'o, chi kaꞈ nawˬ ve maˇ heˆ, chi kaꞈ without hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui hk'e kaꞈ ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ chehˇ a ve chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve yehˬ kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na, chaw liˇ vaˇ liˇ, bon liˇ shiˉ liˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ teˇ maˍ maˍ htaꞈ hk'a hawehˍ te leh heuˆ a ve maˇ heˆ k'o, chi kaꞈ without yoˬ. Teˇ yanˇ maˇ g'uiˬ. Ma ve awˬ liˇ, ma ve, ma chaw ve chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ k'oˆ k'o tiˉ k'o, yehˬ g'uˇ suhˍ suhˍ yehˬ, yehˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ yehˬ naˉ, teˇ paˉ ve suhˍ yehˬ suhˍ yehˬ, shu shiˍ leh shu kaˇ leh awˬ hk'aw leh, chi ve aꞈ yeunˇ daꞈ leh hkehˉ caˍ k'o, chi teˇ yanˇ g'uiˬ ve ceˇ myaˇ maˇ htoˇ naˇ seˍ laˬ yaˇ naˉ. Laˇ huˍ ve yoˬ law k'o kaꞈ hk'aˆ sheh geh le hk'aˆ liˇ lawˬ liˇ te leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ nehˆ lehˉ a kaꞈ chi teˇ k'o teˇ yanˇ g'uiˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon liˇ a kaꞈ maˇ hawˍ, hk'aˆ liˇ a kaꞈ maˇ hawˍ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ a maˇ hawˍ hawehˍ teˇ geh chehˇ a ve k'o, hk'aˬ mo chehˇ k'aꞈ chehˇ. Chi kaꞈ without hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ ngaˬ hui ve awˬ miˇ maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve chi a shaꞈ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ nyi a k'o, ngaˬ hui uˉ peunˍ chehˇ ve a cuˇ yaꞈ chi kaꞈ without leh naˍ le. Teˇ yanˇ ve mvuhˇ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ mehˍ le, cawˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ naˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ yanˇ ve mvuhˇ uˉ peunˍ teꞈ yaꞈ hawˍ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw hk'a lehꞈ hk'a biˇ chehˇ a ve hk'a peu-eˬ lehˬ, laꞈ maꞈ cawˬ a ve yoˬ le. Without maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ cawˬ a ve k'o, chi hk'a peu-eˬ lehˬ without hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui cawˬ a ve kaꞈ ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la ve le k'o, chi teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ a maˇ hawˍ ve pa taw nawˬ aꞈ hpeh hpehꞈ ve, nawˬ aꞈ suhˉ taˆ hpehꞈ ve, nawˬ aꞈ htawnˍ hk'aw keu hpehꞈ ve, nawˬ aꞈ meuˉ hpehꞈ ve, kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ le. Ngaˬ hui chi chehˇ a ve kaꞈ, chehˇ a ve kaꞈ awˬ liˇ aꞈ te yaꞈ chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ hk'a biˇ hk'a zuhˇ maˇ hoˆ zuhˇ g'a leh, maˇ yuˬ tiˍ g'a ve pa taw ngaˬ hui ponˬ ve awˬ pawˆ maˇ la htaˇ, maˇ cawˬ cawehˬ ve without hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le te leh nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ la k'o, chi ve kaꞈ hkiˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve law. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui bon yaˇ te ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na teˇ yanˇ ve mvuhˇ cawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh without hpehꞈ chehˇ ve le naˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve hpehꞈ chehˇ naˍ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na teˇ yanˇ ve mvuhˇ k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw hawˍ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'aˇ ve kaꞈ le, without hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ a ve kaꞈ awˬ meh aˉ cawˬ cawehˬ hpehꞈ chehˇ ve le naˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a leh ngaˬ hui bon kanˉ te a ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ hawehˬ le. Na g'a ve g'a k'oˆ k'o, without k'oˆ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ cawehˬ, maˇ hawˍ hawehˬ chehˇ a leh te a ve hk'a peu-eˬ chi a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve pa taw chi hk'e ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, yaw nyaw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ meh bvuhꞈ a ve liꞈ dawˇ teˇ maˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ a laˇ. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui geh maˇ cawˬ a, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh cawˬ a ve, G'uiˬsha geh cawˬ a ve oˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve awˬ meh bvuhꞈ keu taˍ ve liꞈ dawˇ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ G'uiˬsha kaˇ ve pa taw, ngaˬ awˬ meh aˉ paˇ laˇ, paˇ ve laˇ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ naˉ, awˬ leh meuˇ htaˇ teˇ shiˍ ve, chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ g'a mawˬ ve chi awˬ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 32, ka naˉ 32 tehꞈ 33 awˬ hk'aw lo g'a nyi Moˉseˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, shiˍ nuˇ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve chi hk'a peu-eˬ ngaˬ te luˬ tuˬ ve, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ maˇ sheh k'ai laˇ-oˬ, awˬ ta teˇ g'aˇ te k'ai tcuh laˇ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. G'uiˬsha awˬ nawˬ yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ k'o, nawˬ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ meh kaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Le Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ mehˍ G'uiˬsha le. Nawˬ hui chaw nawˬ htaꞈ te yaꞈ ve, shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh k'oˍ pui ve chaw chi teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ ngaˬ lawˬ hkawˉ kaꞈ nawˬ maˇ hpehˇ laˇ k'o, nawˬ ve liꞈ dawˇ hk'aw ngaˬ ve awˬ meh kaꞈ yuˬ baˬ laˇ taˇ keu laˇ. Ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai. Chi hk'e k'oˆ leh, Moˉseˍ tawˇ yaw ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve, G'uiˬsha geh liꞈ dawˇ teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 69 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ bon lawˬ ve, yawˇ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca la ve, yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ te ve, yawˇ htaꞈ caˇ laˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ ve awˬ meh G'uiˬsha nawˬ geh ve liꞈ dawˇ hk'aw haˆ yuˬ baˬ piˇ-aˆ. G'uiˬsha geh cawˬ ve liꞈ dawˇ awˬ meh hk'aw haˆ yuˬ baˬ k'oˆ leh, Daˍviˆ kaꞈ chi hk'e te leh bon lawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh bon kanˉ te chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ha lehˬ awˬ lawn k'o nawˬ hui ve awˬ meh kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ 13 ka naˉ 8, Hpeuꞈ maˍ 20, 12, 15 leh Hpeuꞈ maˍ 21, 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ, yawˬ ehˉ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve liꞈ dawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ buiˬ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ. Chi hk'e hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ hk'aw awˬ meh cawˬ hehˉ laˇ, maˇ cawˬ hehˉ laˇ? Awˬ suhˍ tawˆ kuiˬ hk'aw ngaˬ ve awˬ meh paˇ hehˉ laˇ, maˇ paˇ hehˉ laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ liꞈ na ve chaw k'o, ngaˬ ve awˬ meh liꞈ awˬ kuiˬ hk'aw tawˆ maˇ tawˆ ve k'oˆ ve, nawˬ hpiˍ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ liꞈ g'a laˇ maˇ g'a laˇ, nawˬ te aˉ ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, nawˬ yaw hk'awꞈ ve chi shu chawˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw hawˬ ve laˇ maˇ hawˬ laˇ. Shu ve awˬ liˇ shu teh ve a maˇ hawˬ k'oˆ leh, nawˬ ve awˬ meh nawˬ hk'aˬ ma te kaꞈ te nawˬ ve awˬ meh maˇ tawˆ la. Chi pa taw G'uiˬsha teh ve awˬ liˇ a maˇ hawˬ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meh maˇ cawˬ g'a, ca hk'awˇ keu maˇ g'a, hpu ca nawˉ keu maˇ g'a. G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meh cawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, g'a te tuˬ ve awˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha peu laˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo, co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo, yawˬ ehˉ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ meh. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ meh ca keu-a ve ceh maˇ hpehꞈ, nawˬ kaˬ lo maˇ gaˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh ca pfuhˇ-a ve ceh kaꞈ, nawˬ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meh ca cawˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve yehˬ sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ meh keu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ shinˉ caˇ tuˬ awˬ pon aˬ moˍ iˍ hkaꞈ aˬ moˍ iˍ sha g'awˆ hu-a ve yaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ shinˉ a caˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve k'o, yehˬ sheˍ caˇ laˇ hk'aw keu-a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ ha teˇ hpaˍ yehˬ sheˍ caˇ laˇ hk'aw keu-a k'o, yehˬ k'a chi teˇ maˬ ve yehˬ k'a yaˇ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ hpehꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ-a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui meh awˬ tehˬ awˬ na nuˇ kaˬ lo awˬ meh cawˬ hehˉ laˇ maˇ cawˬ hehˉ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ tsuhˇ nyi tuˬ ve lehˬ, chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ma cawˬ ve, hk'aˬ ma shiˍ ve, hk'aˬ ma puiˉ ve paw sha ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ ve haˍ g'awˇ jaˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'awꞈ cawˬ-a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui cawˬ-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi kaꞈ without hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh maˇ cawˬ-e ve, G'uiˬsha geh maˇ gaˬ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ ve, ngaˬ hui cawˬ-a ve awˬ ceuˬ chi choˬ kaˬ lo ceh tiˉ cawˬ leh, nuˇ kaˬ lo maˇ cawˬ k'o, chi ve kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui without teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ-a ve hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 16 leh 21 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, miˬguiˬ uiˍ jaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ g'a maˇ jaˇ, te kuiˬ g'a maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le dawˇ k'o, chi aꞈ kehˉ uiˍ ve te kuiˬ caˬ ciˇ yehˬ k'awꞈ te-a, hk'a peu-eˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ-a, g'a laˇ k'o ngaˬ ve nyi ma nawˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh g'a jehˇ caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-a tehꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve ceh. Nawˬ ve co ha ngaˬ yuˬ hk'awꞈ-a laˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi a shu yehˇ tuˬ le. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ awˬ pon shaw hpoˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ shaw hpoˆ ve lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ shuˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca ve yoˬ, g'aꞈ ve yoˬ, te ve yoˬ, haꞈ shaˉ ve yoˬ. Uiˍ la tuˬ hk'a biˇ te, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, paw sha ve chaw luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ without teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, chaw paˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ k'o, nawˬ paˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ, chaw paˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te htaˇ cawˬ la ve, nawˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, maˇ cawˬ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ve chi ve kaꞈ, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha paˍ sha hteˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ paw sha ve chi k'oˆ ve chaw, yawˇ ca leh g'aꞈ leh g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geh maˇ cawˬ ve chaw g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ, bon liˇ shiˉ liˇ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'o yawˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Ca taw yawˇ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha paˇ teꞈ chiˉ g'aꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh yawˇ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Yawˇ k'ai kuiˬ aˬ miˍ vuiˬ hpu toꞈ chehˇ ve moˬ naˆ awˬ hk'aw lo ceh hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, hk'aˬ ma lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ-oˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ca leh cawˬ leh, g'uiˬ liˇ sha liˇ maˇ hawˍ, bon liˇ shiˉ liˇ maˇ hawˍ, mvuhˇ liˇ miˬ liˇ maˇ hawˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ hawˍ, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ maˇ hawˍ, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ maˇ ca maˇ te-a k'oˆ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ ve teˇ hkui nawˬ luˬ k'ai shoˉ k'ai k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ teˇ cehˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yawˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ leh, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ awˬ bon g'a leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ awˬ meh cawˬ-a ve, te-a ve kanˉ cawˬ-a tuˬ ve teˇ maˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ ve cuˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ geh cawˬ-a ve nawˬ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga piˇ chehˇ. Oˇ hk'e te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve, oˇ hk'e te htaˇ hehꞈ, kanˉ chi htaꞈ nawˬ te g'a tuˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, nawˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, 19, 21 hk'aw k'oˆ taˍ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ-a ve teˇ kaˬ nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui ve miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ-a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ-a ve, yawˇ taˆ puiˉ ve pfuhˇ ca puiˉ ve chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ pfuhˇ maˇ ca puiˉ leh chaw hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui te-a ve, ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve awˬ ceuˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh, chiˇ aꞈ ve, tanˇ ve, te ve teˇ hpaˍ k'oˆ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kaꞈ cawˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh bon te ve, tanˇ ve, luˬ ve k'oˆ ve chi maˇ te k'o, nawˬ lehˬ chi teˇ paˉ ceh paw sha leh oˇ teˇ paˉ gaˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca hk'a dehꞈ g'aꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ piˇ, g'a veuꞈ g'a deh piˇ, yehˬ daꞈ daꞈ ve kaꞈ g'a chehˇ piˇ, kaˇ daꞈ daꞈ ve kaꞈ g'a ciˇ piˇ, awˬ liˇ uˉ peunˍ te awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a hawehꞈ chehˇ, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ve aꞈ kehˉ, chi pun ha pun ve awˬ bon g'aꞈ g'a tuˬ, g'a te piˇ-oˆ, g'a piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ chi awˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve teˇ taw shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh hpehꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ meh cawˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ. Chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui teˇ pawehˇ te leh maˇ peuˬ g'a leh teˇ nyi le le g'a te tuˬ ve awˬ lawn cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha geh maˇ gaˬ ceˇ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ-a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to gaˬ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ meh cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a te ve, Chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ teˇ nyi le le g'a te tuˬ ve awˬ lawn hiˉ maˬ chi teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ teˇ k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1:12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 5:1 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yehˬ shiˍ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui te a ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ leh maˇ heˆ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˇ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha te laˇ ve, ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, chi hk'e htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ nyi le le bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ chi htaˆ k'oˆ chehˇ ve le, bon lawˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui lawˬ hkawˉ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ te, dawˇ nyi kaꞈ dawˇ nyi, bon lawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ le. Zuhꞈ e htaˇ kaꞈ bon lawˬ, zuhꞈ e ve tu la kaꞈ bon lawˬ leh, tu la ve te kaꞈ caˇ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve, G'uiˬsha geh tawˇ yaw chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi g'a cawˬ ve chi pa taw, aˬ htoꞈ ma k'oˆ kaꞈ yawˇ a ceh tiˉ hto piˇ-a. G'uiˬsha a ceh tiˉ cuˇ-a, G'uiˬsha a ceh tiˉ g'a va-a. Chi ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 105 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'ai ve yaꞈ k'aw chi cawˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hkui htiˇ maˇ ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ tuˬ awˬ pon yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve g'a cawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve teˇ shiˉ le le k'oˆ chehˇ ve liꞈ hpu g'aw g'aw k'oˆ kaꞈ maˇ g'aw, g'aw bawˬ jaˇ ve, g'aw bawˬ jaˇ ve lehˬ liꞈ hpu teˇ maˬ yoˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ hkawꞈ shiˉ cawˆ cawˆ g'aw nyi ceˇ nawˬ maˇ g'aw leh maˇ chehˇ g'a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ g'aw k'o lehˬ hk'e te hpehˇ baˬ e ve yoˬ. K'o liꞈ hpu maˇ g'aw g'aw te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw chi shiˍ tuˬ le. Maˇ shiˍ, maˇ shiˍ k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te k'ai chehˇ ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve ngaˬ hui maˇ hawˍ hawehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, license maˇ cawˬ cawˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saˍ kehˬ a ciˇ ve pa taw hpaˇ yoˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve, chi pa taw teˇ nyi le G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ k'o, yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le g'aw ve, na yuˬ ve, henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi leh henˇ yuˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ suhˉ g'a k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw teˇ pawehˇ awˬ pon k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ nyi le G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ suhˉ loˍ ve, nyi ma awˬ suhˉ k'oˆ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la maˇ g'a leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve chi ve shehˆ maˬ maˇ te te leh chaw yaˇ chaw nyi ma awˬ suhˉ cawˬ la maˇ g'a. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ cawˬ la g'a ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, haˉ pui hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ shaˍ hk'e le ve na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ k'oˆ ve, haˉ pui hk'e heh ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, maˇ haꞈ yuˬ puiˉ ve. Ngaˬ hui ve suhˆ baˆ awˬ hk'aw lo sho cuˇ te leh dawˆ piˇ-a k'o loꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ haˉ pui hk'oˆ lo sho cuˇ dawˆ-a k'o maˇ loꞈ e, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Sho cuˇ aꞈ cawˬ ve laˇ, suhˆ leh haˉ pui aꞈ cawˬ ve laˇ. Suhˆ aꞈ sho cuˇ dawˆ leh loꞈ e ve k'oˆ ve chaw, sho cuˇ heh leh maˇ heˆ. Suhˆ aꞈ cawˬ ve, suhˆ chehˇ kuiˬ piˇ-a ve, haˉ loꞈ la, haˉ loꞈ la k'oˆ leh suhˆ chehˇ kuiˬ piˇ-a ve, yaˍ piˇ-a ve pa taw leh loꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ sho cuˇ chi yuˬ leh haˉ pui htaꞈ k'awꞈ dawˆ k'o maˇ k'awꞈ loꞈ e ve k'oˆ chi, haˉ pui awˬ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ, sho cuˇ loꞈ la tuˬ ve awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ve pa taw leh, sho cuˇ chi haˉ pui hk'aw loꞈ e maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ loꞈ la ceh ceh, hk'aˬ hk'e te kaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ maˇ g'a. Chi pa taw chaw naˬ gu a k'o, aˬ htoꞈ ma te leh laꞈ sheh aˉ leh g'uiˬ g'a tcuhˉ keu ve, awˬ lawn k'o nawˬ ve awˬ suhˍ hk'aw g'uiˬ jaˇ ve, nawˬ ve awˬ suhˍ hk'aw awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve, nawˬ ve awˬ suhˍ hk'aw awˬ g'aˇ loˍ ve, aˉ leh g'uiˬ g'a tcuhˉ ve, awˬ suhˍ g'a keu ve, g'a peˍ baˬ ve, g'a pa baˬ ve, teˇ to ma k'awꞈ caw tcuh leh, biˇ a laˇ k'o nawˬ k'awꞈ chehˇ sha la ve hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a biˇ biˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, chi ve awˬ teˇ pawehˇ teˇ g'aˇ leh peuˬ ve maˇ heˆ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ. Chaw moˍ chaw cuˇ chehˇ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw chehˇ ve, ngaˬ hui geh shaˉ g'awˬ ve maˇ shuˍ daꞈ ve, teˇ moˍ hk'e tiˉ maˇ caˇ caˇ e ve, awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ shuˍ ve, te liˇ te hk'aˇ maˇ shuˍ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ ve chaw geh teˇ geh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ 13 ka naˇ 34 leh 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ, awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a shuˍ, teˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˆ daꞈ ve, pehˬ daꞈ ve, shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ ve cawˬ la ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teh taˉ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi ve ngaˬ hui maˇ cawˬ cawehˬ te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te maˇ g'a hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui a k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ daꞈ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ deˇ daꞈ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aiˉ daꞈ chehˇ ve, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ maˇ kaˇ kuiˬ awˬ k'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aiˉ hkawˇ yoˬ. Hk'a tawˆ a le. Hpiˇliˇmonˍ ve awˬ lawn htaꞈ Hpiˇliˇmonˍ maˇ kaˇ kuiˬ awˬ nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aiˉ ve yoˬ. Loˍ laˇ. Aˬ htoꞈ ma g'a caˇ le, aˬ htoꞈ ma g'a dawˬ le, chaw tawˇ pa haˉ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui maˇ nyi g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'oˆ ve chi g'aꞈ hk'aiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Kaꞈ venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve laˇ. Na g'a daꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ ceˬ kaꞈ te daꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw chi hk'e g'a hpehꞈ ve, a shu kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve, a shu kaꞈ te gaˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve htaꞈ nyi leh, teˇ nyi teˇ nyi yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve k'oˆ chi haꞈ pehnˇ ve oˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve. Haˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ leˬ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaw ve hkawˇ naˍ ve, na ve, teˇ geh bon lawˬ ve, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh pehˬ yehˇ ve, teˇ geh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Oˇ ve chaw haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ daꞈ ve mehˍ. Chi hk'e k'oˆ htaˇ k'o, dawꞈ daꞈ zuhꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma vaꞈ guˬ te daꞈ ceh tiˉ k'o lehˬ, haꞈ daꞈ ve chi maˇ ca sha. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw, teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ maˇ mawˬ a k'o, teˇ g'aˇ maˇ chehˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ chi yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh yehˬ k'a yaˇ peuˬ k'o, yehˬ tcuhˉ k'aw a ve, yehˬ tcuhˉ k'aw a ve teˇ ceuˬ lehˬ, haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ yehˬ teˇ yehˬ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, teˇ yehˬ teˇ yehˬ g'a beuꞈ daꞈ ve, nyi ma g'a zuhˆ daꞈ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh maˇ haꞈ piˇ k'o maˇ hpehꞈ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, yehˬ tcuhˉ k'aw a ve chaw htaꞈ g'a maˇ na. Chi beuꞈ hk'a gaˬ nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve, a shu teˇ g'aˇ naˍ maˇ shiˍ. Nyiˇ nyi maˇ heˆ k'o shehˍ nyi teˇ shawˉ gaˬ k'o, yehˬ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw caˇ peuˬ dawˬ peuˬ a ve awˬ peuˬ taˆ tiˉ teh a laˇ ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ, CCTV teh a tehꞈ k'oˆ daꞈ ve le. Chi hk'e ceh ceh awˬ maˇ te gaˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ naˍ maˇ shiˍ. Oˇ awˬ ceˬ k'awꞈ maˇ heˆ k'oˆ keu a laˇ k'o kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ ceˬ k'awꞈ baˬ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw nyi ma k'a peu le hpaꞈ yehˬ k'ai ve, ngaˬ yehˬ loꞈ la ve, cuˇ yehˬ k'ai ve leh, mvuhˇ hawˉ hkeꞈ awˬ biˬ taˆ la ve, awˬ hawˉ taˆ la ve, yaꞈ k'aw ceh tehꞈ maˇ awˬ kaˍ lehˉ awˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ teh ve k'o, a shu naˍ maˇ shiˍ. CCTV taˆ gaˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teh a laˇ k'o haˆ g'a shiˆ baˬ ve, yehˬ g'uˇ suhˍ peuˬ taˆ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ yehˬ tcuhˉ k'aw haˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi maˇ sha k'oˆ gaˇ ve le. Nyi ma zuhˆ tuˬ ve, nyi ma gheu tuˬ ve, nawˬ maˇ ha lehˬ tuˬ ve, yawˇ chaw hkawˇ maˇ shiˍ puiˉ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ tuˬ ve, g'a haꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi po teˇ nyi bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ taˍ ve yehˬ tcuhˉ k'aw ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Miˬ tcuhˉ tehꞈ ma vaˇ ca ti keu la ve hk'aw k'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o chaꞈ siˉ yoˇ ti ve, Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ kuˬ a ve, kuˬ a ve awˬ jaˇ chaꞈ siˉ yawˇ te ve hk'awꞈ nawˉ, chaꞈ siˉ yawˇ chi uiˍ laˇ k'o, chaꞈ siˉ yawˇ awˬ baꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ko la ve, chi hk'e te miˬguiˬ veh ve a mawˬ jaw laˇ. Taˇ tawˆ la, taˇ tawˆ la k'oˆ k'o, yaꞈ daꞈ hk'aˆ hk'aw suhˉ hpehꞈ htaˇ gaˬ hpehꞈ ve le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw yaꞈ k'aw maˇ k'ehˬ maˇ k'ehˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ oˇ ve a laˬ ve, ko tawˆ la ve, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ chi haˍ jaˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ veh ve miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ ve ve awˬ leh meuˇ g'a tuˬ ve yawˇ teˇ loꞈ-e ve yawˇ maˇ shiˍ le. Teˇ baˬ leh teˇ loꞈ-e teˇ g'a tuˬ ve yawˇ maˇ shiˍ. G'aˇ hteꞈ veh tawˆ la ve chaw yaˇ k'ai maˇ g'a ve a kaꞈ, k'o miˬ tcuhˉ k'aw ve teˇ ceuˬ chi, yehˬ tcuhˉ k'aw ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'a yeunˇ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve naˉ, vaˇ ca ti keu la ve ceˇ. Vaˇ k'oˆ ve chaw, oˇ paˇ awˬ tawˆ gaˇ tawˆ, chaw paˇ awˬ tawˆ gaˇ tawˆ le. Awˬ hpfuhˇ te leh awˬ to tawˆ la k'o, chaw paˇ tawˆ la ve vaˇ to awˉ ca te k'o, taˇ awˉ ca k'oˆ ve, oˇ teˇ yehˬ ca na nyi shiˍ yawˇ te ve leh k'o, ca na nyi k'o, nawˬ caˇ gaˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ te caˇ k'oˆ ve, vaˇ to k'awꞈ to tawˆ la ve a shu le, chaw paˇ teˇ yehˬ tawˆ la ve k'oˆ ve, htu yehˇ gaˇ kaꞈ oˇ g'a ca na ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ yehˇ gaˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ te k'oˆ ve, k'o miˬguiˬ k'o chaw paˇ awˬ loꞈ la-oˬ. K'o chi hk'e ve g'a hkanˍ ve kaꞈ, teˇ chiˉ taˇ k'oˆ piˇ, yeunˇ hkanˍ yeunˇ hkanˍ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh oˇ paˇ teˇ yehˬ chaw vaˇ htu ve ceˇ, vaˇ htu leh vaˇ shawˆ ve, vaˇ shawˆ leh awˬ tawꞈ ma loꞈ ve, awˬ tawꞈ ma loꞈ leh vaˇ tawꞈ ma geh leh suh ve k'o, awˬ ha ku tawˇ yaw la ve ceˇ. Vaˇ hpfuhˇ hk'aw teˇ k'aˉ laˇ ve ciˉ htu baˬ laˇ teˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ chaw paˇ teˇ yehˬ ca k'awꞈ na, nawˬ pa te aˉ ve a, nawˬ htu baˬ piˇ a yaꞈ k'oˆ ve leh hk'a peu-eˬ htu baˬ leh awˬ pa kaꞈ vaˇ hpfuhˇ hk'aw poˬ chiˇ leh zuhꞈ maˆ hk'aw maˇ ca k'awꞈ k'oˆ la-oˬ k'oˆ ve naˉ. K'oˆ kaˇ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ k'oˆ chi g'a yeunˇ hkanˍ jaˇ leh g'a na g'a piˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve chaw, caˇ laˇ ve beuꞈ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, na g'a piˇ leh haꞈ ve mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ ve teˇ ceuˬ chi teˇ nyi le le g'a cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'o kaꞈ awˬ pawˆ maˇ cawˬ. Suhˍ pawˆ ceh tiˉ la meh, suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ g'a hpehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o haꞈ pehnˇ ve teˇ te piˇ k'o, nawˬ nuˇ e ve teˇ te piˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ma deˇ laˇ kaꞈ k'ehˇ teˇ te maˍ piˇ a k'o, deˇ paˍ yawˇ hk'aw yawˇ beuꞈ e ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ pawˆ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ g'a tuˬ chaw teˇ nyi le le loˍ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, teˇ geh hpoˆ chehˇ ceˇ. Teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve htaꞈ nawˬ hui taˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ baˬ taˉ peuˬ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ 12:25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, oˇ chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Teˇ geh maˇ chehˇ g'a k'o, maˇ hawˍ ve yoˬ. Maˇ guiˇ g'a k'o, maˇ hawˍ ve yoˬ. Ca taw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ chaw daꞈ jaˇ law k'oˆ ve, guiˇ hk'e jaˇ guiˇ hk'e jaˇ k'oˆ ve mehˆ oˇ teˇ yehˬ naꞈ oˇ teˇ puiˉ k'o oˇ teˇ yehˬ k'ai leh hk'a ciˇ pehˍ meuˇ a leh, shuˉ dawˬ k'o shuˉ dawˬ paˍ k'o shuˉ dawˬ ve, laˬ dawˬ paˍ k'o laˬ dawˬ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, daꞈ hk'u te daꞈ ve naˉ, guiˇ daꞈ ve, yehˬ hkui maˇ bvuhꞈ daꞈ le. Chi ve chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve, chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, bon yehˬ hk'aw k'ai maˇ gaˬ k'o, yehˬ k'a hk'aw hpawnˬ hpoˆ leh yehˬ k'a bon lawˬ ve, yaꞈ nyi shinˉ nyi hk'e bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh, teˇ geh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ moˍ taˇ hpaˆ awˬ moˍ taˇ paˆ le. Hk'a peu-eˬ geh hawˍ daꞈ tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hpaˇ bon yehˬ laˬ k'o ngaˬ maˇ k'ai. A chi ma bon yehˬ k'ai k'o ngaˬ maˇ nyi gaˇ pa taw ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai. Caˇ keu a ve chaˆ keu a leh nawˬ bon yehˬ maˇ k'ai k'o, nawˬ G'uiˬsha geh maˇ k'ai ve pa taw nawˬ ceh tiˉ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ca taw awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ la k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'a shuˍ, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ paˇ k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ shu maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ maꞈ maˇ bawˆ hk'aw ceh hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve, yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai cawˇ ve yawˇ maꞈ poˍ lonˉ lawˬ, jawˇmawˇ lonˉ lawˬ maˇ k'ai. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ teˇ co-e awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ te taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve, G'uiˬsha caˇ jaˇ ve beuꞈ jaˇ ve k'oˆ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve shu miˇ shi yaˇ guiˇ yaꞈ ve teˇ mehˆ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve hk'a gaˬ ve kanˉ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ te taˍ ve chaw, yawˇ hpawnˬ hpoˆ chehˇ kuiˬ, yawˇ k'ai cawˇ kuiˬ lo yawˇ maˇ k'ai ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, jawˇmawˇ Daˍviˆ chi, Hkeuꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ la ve chi mvuh le hk'aw le. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ hk'aw hpui lawˇ geh g'a mui caˇ ve kehˉ, oˇ G'uiˬsha ve yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo g'a chehˇ ve kaꞈ ngaˬ awˬ pon ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ ve bon te kuiˬ lo k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, bon yehˬ k'ai tuˬ ve, bon lawˬ tuˬ ve, hpawnˬ hpoˆ tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui taˇ bawˬ. Chi ve chi ngaˬ hui aˬ miˍ tcuh ve hk'a shuˍ yoˬ, suhˆ hteh hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh k'awꞈ toꞈ hehnˇ ve, leuˉ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ lehˬ, g'a pawˇ daꞈ ve yoˬ, g'a coˬ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh g'a hpoˆ ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve chi hkawꞈ ma teˇ maˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a te tuˬ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ chaw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ leh hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve, luˬ ve shawˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve, Chi hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ bon lawˬ leh hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la hk'a gaˬ, biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ k'oˆ ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve g'a hpuˇ k'o, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ ca leh G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ yawˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve lawˇ nyi ve chi ve htaꞈ teˇ nyi le le hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shi tehˬ shi ma k'o, aˬ miˍ aˬ lawˇ nyi-a k'o shiˍ-aw k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi htaꞈ lawˇ nyi tuˬ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, taˇ pyawˬ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lawˇ nyi piˇ-a k'o shiˍ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ meh bvuhˬ ve, paw sha ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ aꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve a shu cawˬ tuˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ paw sha ve, ha lehˬ ve, biˇ lawꞈ ve aꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve a shu cawˬ tuˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ leh ngaˬ hui a beˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a tsuhˇ nyi tuˬ le, htoꞈ ma g'a teh nyi tuˬ le. Without maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hawˬ ve laˇ maˇ hawˬ ve laˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ hawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha vuiˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui jaw k'ai leh hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve, teˇ ceuˬ g'aꞈ maˇ yawˇ k'ai tcuh laˇ tehꞈ liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve pa taw, haˍ ve teˇ hpaˍ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ htaˇ, yeˬ ve awˬ ceuˬ g'a ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve hiˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ meh g'a cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, chi teˇ hpaˍ k'oˆ chaw ngaˬ hui te leh g'a ve maˇ heˆ. Coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a ve, chi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ k'oˆ ve, ngaˬ coˇ caˇ leh ngaˬ puiˉ leh ngaˬ cheuˬ leh ngaˬ te leh g'a ve tehꞈ taˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui without mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te chehˇ a k'o leh, teꞈ chiˉ kaꞈ ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, awˬ liˇ uˉ peunˍ te teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ uˉ peunˍ te htaꞈ maˇ hawˍ ve, uˉ peunˍ te htaꞈ saˉ ceˬ ve illegal maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˇ hawˍ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh maˇ heˆ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o mvuhˇ naw hk'aw yuˬ keu laˇ ve hk'a gaˬ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh, yawˇ geh bon lawˬ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ leh awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ leh ngaˬ hui lehˬ without maˇ hpehꞈ. Chi pa taw without htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ fanˬ leh hpaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, co ha hpawˇ lo without hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Without hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ dawˇ k'o, ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ ca yuˬ a veuˬ, haˆ te yuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve leh, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ htawˇ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo bon lonˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, a hkaw anˬ yaˇ g'a ve awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lonˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve haꞈ ve ceˇ cawˬ yaˇ awˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, bon lonˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, htaˇ po htaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha htawnˍ ve awˬ hk'aw lo, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo g'a ga sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ k'ai laˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh hteꞈ law laˇ naꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lonˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ teˇ hkui jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ k'a meh naˍ baˬ 282, k'a meh naˍ baˬ 282. Ngaˬ hui chi htaꞈ ca mawˬ leh teˇ geh to k'a chiˇ mvuh peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh g'uˇ shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo bon lonˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh to k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Hk'a peu-eˬ g'a te G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ peuˬ leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Teˇ geh ca tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ veuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ aꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi taˍ uiˍ piˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ ve, oˉ k'oˍ peu bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ lawn cawˬ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh, te teh taˍ ve hkaoˍ shawehˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Dawˇ cawˇ leh g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ pon hawˍ ve cawˇ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, te caˍ te tawˆ laˇ chehˇ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ, caˇ hk'oˆ dawˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ caˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ htawꞈ saˍ bawehˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ taˆ keu laˇ tuˬ leh, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ hkehˇ tcuhˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ shiˍ laˇ ve meh. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ meh. Teˇ g'aˇ le hk'a bvuhˉ caˉ htaˇ leh k'oꞈ e laˇ sheˍ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'oˆ kaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ leh, daꞈ kehˬ ve laꞈ tcuhˉ g'uiˬ hpfuhˇ paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Dawˇ haˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpaw k'ai ve, G'uiˬsha geh ngaˬ hui ha lehˬ g'a chehˇ. Yawˇ shehˍ yehˬ miˬ htaˇ paw leh ngaˬ hui loꞈ-e k'ai teˇ yanˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'oˆ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ leh, daꞈ kehˬ ve laꞈ tcuhˉ g'uiˬ hpfuhˇ paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ laˇ ve, teˇ g'aˇ le uˉ chehˇ taˍ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi le, awˬ nyi le. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a k'oˆ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ leh, daꞈ kehˬ ve laꞈ tcuhˉ g'uiˬ hpfuhˇ paˇ lo, daꞈ kehˬ ve tcuh yaˇ hui geh ngaˬ hui k'a muiˬ chehˇ htaˇ,